Amen. Nou ena de kestion ki nou pou reponn pou azordi e nou pou al a nou premie kestion. Mersi Segner. Nou pou al a nou premie kestion ki finn anvwaye par Yashita, Yashita Kedjou, dakor, mersi Segner. E Yashita finn anvway nou enn kestion, enn zoli kestion, dakor, e ki nou pou gagn lokazion kapav partaz lor davantaz de soz. Sertennman, lakestion ti pli long ki sa, dakor? Ena ankor de paragraf ki li ti azoute dan so kestion. Li enn tipe tro long pou ki nou kapav afis tou lakestion. Alor, nou demann li anvway ke lapremier paragraf, me sertennman, kan mo pe koumans donn bann repons, mo pou tous osi de bann diferan pwin ki li finn souleve dan so bann lezot paragraf, dakor? Alor, media team, mo pa'nn resi anvway bann la okenn bann verse pou mo repons. Alor, me mo kone ki zot la e zot pou fer enn merveye travay pou kapav fer leneseser le moman ki mo pou dir verse la. Mersi pou Vashish, Valesh e Raoul ki pou bizin fer enn gro travay zordi e nou kont lor lagras di Segner pou ki nou kapav reisi dan tou seki nou pe fer. Amen. Alor, lakestion se dan Matie le sapit 5, le verse 8. Alor, nou pou al dan Matie le sapit 5, le verse 8, li pou dir, li koz lor enn leker ki pir. E dan Matie 5, 8, li dir nou koumsa, "Heureux ceux qui ont le cœur pur." Amen. Ki Labib dir nou? Heureux ceux ki ena leker pir. Enn kikenn ki ena leker pir, ki pou ariv li? Li pou trouv Die. Dakor? "Heureux ceux qui ont le cœur pur, ils verront Dieu." Alor, sa verse la, baze lor sa verse la, baze lor sa verse la, lakestion e, kan nou koz lapirte de nou leker, dakor, sa leker pir la, antan ki enn imin, be normal nou koumans port atansion lor nou panse, parski dan nou panse, kan nou panse vini, li determinn nou bann parol ki nou koze. E sertennman, nou parol, nou aksion, nou lemosion, nou latitid, nou motif, dakor? Sa leker pir la ki definir tou seki arive atraver nou panse, atraver nou parol e atraver tou bann lezot zafer. Me lerla, kouma nou konpran leker mintnan? Amen. Kouma nou konpran leker? Par rapor a sa verse la, nou pou get enn verse dan Proverb, le sapit 4, le verse 23. Dan Proverb, le sapit 4, le verse 23, ki dir nou, "Garde ton cœur plus ki tou kiksoz." Li dir nou, gard nou leker plis ki tou kiksoz, car de lui viennent les sources de la vie. Amen. E le sours de la vi, li vinn de nou leker. Dakor? Mintnan, li inportan ki la nou konpran leker ki ete, parski ena boukou kretien e zot fer konfizion ant leker, lespri, panse, dakor? E ena boukou de konfizion otour de sa trwa term la. Ena boukou bann kikenn ki zot ekout laparol di Segner, e lerla kan zot pe ekout laparol di Segner, oubien kan zot pe prese, ena sertin dimoun ki pe prese, e mem pandan ki li pe prese, ki zot fer? Zot melanz leker avek lespri. Zot melanz leker ek lespri, defwa zot intersanze. E ena sertin dir koumsa ki leker avek lespri, li ve dir lamem soz. Mwa, mo'nn deza tann bann kikenn ki dir leker e lespri ve dir lamem soz. Or ki non, li pa lamem soz. Li de zafer konpletman diferan. Se pa ditou lamem kiksoz, leker e lespri. Dakor? Leker, lespri, panse, se trwa soz diferan. Les mwa explik twa mintnan. Leker, li trouv, li pa nou leker natirel ki nou trouve, dakor? Nou ena leker natirel, kan Labib pe koz leker spiritielman, dakor? Li pe koz d'enn soz bien, bien inportan, e li inportan, dapre le verse ki nou lir taler la dan Matie, le sapit 5, le verse 8, ki li dir, nou bizin gard li pir. Li dir, seki ena leker pir, ki pou arive, zot pou trouv Die. Mo dir Yashita, mersi boukou, ki li finn amenn nou direk lor destinasion, enn manier koze. The final, le pwin final. Dan le pwin final, nou tou pou bizin ena enn leker ki pir. Sertennman, nou pa pou kapav sorti de la. Me kouma nou ariv dan sa leker pir la? Parski nou trouve ki parfwa li konplike, dakor? E la, nou trouve ki David finn dir nou, ki le liv de Proverb, nou fek lir, ki le liv de Proverb finn dir nou. Mintnan, nou al dan le liv de Matthieu, le chapitre 12, le verset 35, nou pou trouv, e osi, seki Zezi, li pou dir laba, dan Matthieu, le chapitre 12, le verset 35, li dir, "L'homme bon, li tir des bonnes choses de son bon trésor." Amen. Li dir, "L'homme bon, li tir des bonnes choses dans son bon trésor." Epi li dir, "L'homme méchant, li tir des mauvaises choses de son mauvais trésor." Mintnan, dan le verse, mersi Seigneur, si nou pou kapav lir dan le verse 33, par exanp, dan le verse 33, mersi Seigneur, li dir, "Ou dites que l'homme est bon et que son fruit est bon, ou dites que l'arbre est mauvais et que son fruit est mauvais, car on connaît l'arbre par le fruit." Verset 34, "Race de vipères, comment pourriez-vous dire des bonnes choses, méchants que vous êtes, car c'est de l'abondance du cœur que la bouche parle." Amen. Alor, li pe koz, tou seki nou koze, li sorti dan nou leker. E lerla mem dan le verse 35, li dir, "L'homme bon, li pou tir des bonnes choses de son bon trésor", setadir depi dan so leker, ki ena bann bon trezor, me l'homme mauvais, li pou tir, le méchant, li pou tir des mauvaises choses ki trouv dan so leker. "Je vous le dis, au jour du jugement, les hommes rendront compte de toute parole vaine qu'ils auront proférée." Mersi Seigneur. Nou pou lir enn lot verse dan Matthieu, le chapitre 15, le verset 19, ki koz nou ankor enn fwa de nou leker, epi mo pou rant dan bann explikasion. Mersi Seigneur. Matthieu, le chapitre 15, le verset 19, kot li dir nou, "Car c'est du cœur que viennent les mauvaises pensées." Taler la, li pe dir, enn bon kikenn, li tir bann bon kiksoz depi dan so leker, e enn mesan, li tir bann move kiksoz dan so leker. Mersi Seigneur. Nou pou lir de verse, apartir le verse 18. "Mais ce qui sort de la bouche vient du cœur, de l'abondance du cœur que la bouche parle." E Labib dir, "Ce qui sortit de la bouche vient du cœur, et c'est ce qui souille l'homme." Le verset 19, "Car c'est du cœur que viennent les mauvaises pensées, meurtre, adultère, impudicité, vol, faux témoignage, calomnie. Voilà les choses qui souillent l'homme, mais manger sans se laver les mains, li pa." Sa, se enn kontex spesifik ki ti pe koz lor sa bann verse la. Mersi Seigneur. Alor, la, nou trouve ki laparol di Seigneur pe montre nou ki depi nou leker, ena bann bon kiksoz kapav sorti, e depi nou leker, ena bann move kiksoz kapav sorti. Mintnan, sa move kiksoz la, li trouv dan leker tou dimoun sa, dakor? Li trouv dan nou leker, e kan sa move kiksoz la, li trouv dan nou leker, nou gagn tandans pou fer li, nou gagn tandans pou fer sa bann aksion la. Alor, kouma mintnan nou pou fer pou gard nou leker pir? Kouma nou pou fer pou gard nou leker pir e ki nou kapav trouv Bondie enn zour? Parski, kan nou pe realize, be wi, parfwa ena bann move panse ki vini. E Labib pe dir, bann move panse la sorti dan leker. Rapel bien, li pe dir, move panse sorti dan leker. Li pa sorti dan to panse, li koumans dan leker, dakor? Parski leker, li lao to panse. Vwala lord ki ena dan to lavi, se ki dan to lavi, kan Bondie pe koz ar twa, li koz ar twa dan to lespri. Pa ladan, hein? Sa se to panse, sa. Li koz ar twa dan to lespri. Le Saint-Esprit rend témoignage à notre esprit que nous sommes enfants de Dieu. Le Saint-Esprit, Dieu koz ar nou atraver le Saint-Esprit, ki koz dan nou lespri. Nou lespri pou traverse dan nou leker. E kan li sorti dan nou leker, lerla li rant dan nou lam. Kan li rant dan nou lam, dan nou lam ki ena, ena nou panse, ena nou volonte, e ena nou lemosion. E Yashita finn poz nou lakestion pou dir ki, kouma nou pou gard sa leker la pir, parski nou kone ki linn koz nou panse, linn koz kouma bann kiksoz vini dan nou panse, e kouma nou parol, vwala ki nou finn lir taler la, tou seki ena dan nou leker, li pou sorti par nou parol, l'abondance du cœur que la bouche parle, linn koz nou aksion, linn koz nou lemosion, dakor? Alor, nou aksion, se nou volonte, e nou lemosion, se nou lemosion. Alor, kouma tou de balanse? Parski let imin, li kontrole par so leker, dakor? Mo redir natirelman, li kontrole dan nou leker. Pa leker ki pe ponp disan la, hein, dakor? Mo koz nou leker spiritiel, dakor? Mintnan, kone parfwa natirelman, si ena bann dimoun dir, "Yo, sa dimoun ena enn move leker sa." Kouma nou dir ek sa dimoun ena enn move leker? Parski li dir bann move parol, li fer bann move aksion, dakor? E lerla, Bondie dir koumsa ki E sa li sorti dan leker, e lerla li vinn par enn aksion. Akoz sa ki, kan nou pe koz leker, nou bizin konn fer bien ladiferans. Zame ou krwar ki leker e panse, e leker avek lespri, se lamem soz. Kifer li pa lamem soz, dakor? Mo pou explik ou bien, mo koumans explikasion la pou dir ou ki li, ou ena enn lespri, anba ou lespri ki Die koze ladan, ena ou leker, e anba ou leker ena ou lam. E dan ou lam ki ena, ena ou panse, ena ou lemosion, ena ou volonte. Si ou anvi sanz ou panse, ki ou bizin, kot ou bizin travay? Travay o nivo de ou leker. Kan ou anvi sanz ou lemosion, ou bizin travay o nivo de ou leker. Kan ou anvi sanz ou aksion, ou bizin travay o nivo de ou leker. Parski kan o nivo leker la, travay la inn fer, linn pirifie, lerla mem ki panse la pou sanze otomatik, volonte la pou sanze otomatik, e lemosion la pou sanze otomatik, dakor? Ena enn sekans ki ou bizin kapav swiv, dakor? Mintnan, ki Die inn fer ek nou leker? Li dir isi dan Matthieu le chapitre 15, le verset 19, car c'est du cœur que viennent les mauvaises pensées, les meurtres, les adultères, et cetera. Li dir ena bann move zafer ki kapav vini dan sa leker la, me osi, ena, Labib dir ki Bondie kapav, depi nou leker, pou koul enn sours. Amen. Li pou fer zayir enn sours dlo viv. Amen. Ena enn sours dlo viv ki kapav zayir de nou leker. Nou bizin kapav zis konpran kouma sa leker la, li kapav vinn dan enn bon fason. Enn bon dimoun, li pou tir enn bon kiksoz dan so leker, enn move dimoun, li pou tir bann move kiksoz dan so leker. Kan nou vinn avek Lesegner, kouma nou defini enn dimoun li vinn bon? Se pa par nou aksion sa. Ena enn travay sirnatirel ki Die inn fer dan nou lavi. Dakor? Nou get dan Ezekiel 36, verse 26. Mo ti koz lor la dimans, kan mo ti explik lor le baptême de la régénération, ou kapav al ekout sa mesaz la pou ou konpran li. Dan Ezekiel 36, 26, Labib dir nou koumsa ki Die dir, li pou donn nou enn leker nouvo e enn lespri nouvo. Bieneme, nou pa kapav sanz nou leker par noumem. Se Die ki sanz nou leker. E li donn nou enn leker nouvo. Li tir sa leker de pier, sa leker ki kontan fer move kiksoz, ena bann move panse, ena bann move prinsip. Bondie dir li tir sa leker de pier la, li donn nou enn leker de ser, enn leker ki pou rod Die, enn leker ki pou fer Bondie plezir, enn leker ki pou met an avan le prinsip de Die. Amen. Se koumsa ki to pou kapav gagn enn bon aksion. Se koumsa ki to pou kapav gagn enn leker pir. Kouma nou leker vinn pir? Se parski Die donn nou enn nouvo leker. Amen. Mintnan, Labib dir li pou donn nou enn nouvo leker e li pou met an nou enn lespri nouvo. Amen. Parski to leker mintnan, li bizin soumet a sa lespri nouvo ki Die inn met dan to lavi la. Parski sa lespri nouvo la, li apartenir a Die, li pou retourn kot Bondie, li parey kouma Bondie, li pir, parfe, sin, parey kom Die. E kan Bondie koze, li koz dan sa lespri la, ki lerla desann li dan to leker. Mintnan, leker la ena enn travay ki bizin fer ladan. Ki travay bizin fer? Bizin tir sa leker de pier, met enn leker de ser. E atraver le baptême de la régénération, Die inn fer sa travay la. Amen, alelouya. Die inn fer sa travay de tir sa leker de pier, met enn leker de ser. Akoz sa ki avan, to koz ek enn dimoun, to ofans enn dimoun, to bles enn dimoun, to zour enn dimoun, to maltret enn dimoun, enn dimoun fer dito kont twa, to fer li dito twa osi. Li ti normal. Me aster kan to fer li, to resanti koumadir to gagn repros dan twa, e mo pa ti bizin dir li sa. Mo pa ti bizin fer sa avek li. Kifer? Parski zordi to leker, to'nn gagn nouvo leker, to'nn gagn nouvo lespri. E Lespri de Die, li pe koz dan to lespri, li pe dir twa, "Ey, to pa ti bizin koz koumsa, to pa ti bizin dir sa." E lerla li met sa dan to leker. E kan li met sa dan to leker, ki li pe rod fer? Li pe rod fer twa sanz to manier de viv. To pou sanz to panse. Rapel ki Bondie pa donn nou enn nouvo lam. Lam la, li bizin transforme. Amen. Nou lam, nou pa gagn li nouvo. Nou lam bizin transforme. Nou panse bizin transforme. Nou lemosion pou transforme. Nou volonte pou transforme. Par ki fason? Kan Die inn met sa nouvo leker la dan nou. Amen. Lerla pou ena enn transformasion o nivo de nou lam. Samem ki apel metamorfoze. Nou pran enn lot form, nou pran sa form de lavi divinn, lavi sirnatirel ki Bondie finn donn nou. Amen. Mintnan, mo pou al enn tigit pli lwin ankor pou explik nou, pou explik zot enn zafer ki bien, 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 bien interesan lor leker e ki Bondie finn fer presizeman pou ki sa leker la res pir. Dakor? Dakor? Mo redir, pou leker la res pir. Rapel twa, li dir ki dan leker la, boukou bann move kiksoz kapav sorti. Kouma leker la pou pirifie toultan, e ena enn travay spiritiel ki Die inn fer pou ki sa kapav arive dan nou lavi. Nou lir dan Actes des Apôtres, le chapitre 7, le verset 8. Mersi Seigneur. E nou pou, petet, ena sertin dimoun, petet pou lapremier fwa, to pou tann bann zafer koumsa, me les Bondie ekler nou par sa. Puis Dieu donna à Abraham l'alliance de la circoncision. Dakor? Die finn donn Abraham, e to pou realize taler kouma sirkonsizion li konekte avek le topik ki nou pe koze zordi. Die finn donn Abraham l'alliance de la circoncision. C'est ainsi qu'Abraham, kan so garson finn ne, Izaak, li finn sirkonsi li le huitième jour. Izaak, parey, kan Zakob finn ne, linn sirkonsi li le huitième jour. E Zakob, parey, kan so 12 garson, sakenn dan so letan, dan so lepok, dan so lane, kan finn ne, linn sirkonsi zot parey. Alor, Die ti fer ek Abraham enn lalians ki apel lalians de la sirkonsizion. Mintnan, bann Zwif, e zordi, ziska zordi, bann mizilman, dakor, bann la touzour pratik lasirkonsizion. Alor, tou garson, tou mal ki finn ne dan lakaz imin, enn garson ki ne bebe, le huitième jour, ti bizin fer lasirkonsizion lor sa zanfan la, dakor? Ki vedir lasirkonsizion? Se tou sinpleman retir enn bout lapo lor sex garson la, e lerla anlev sa pou ki le huitième jour fer li. Kifer Die ti fer sa avek Abraham, e bann Zwif, zot ankor fer sa ziska zordi, e osi bann mizilman, zot ankor fer sa ziska zordi. Ofet, se enn sign dalians, dakor? Lalians d'Abraham ki ti fer avek, Die ti fer avek Abraham, li dir li ki lasirkonsizion, li pou enn sign dan lekor de sa garson la, ki li an alians avek Lesegner. Alor, ti enn sign viziel, e ti enn sign fizik, e nou trouve ki Abraham, li fer lasirkonsizion lor Izaak, Izaak fer lasirkonsizion lor Zakob, e Zakob fer lasirkonsizion lor so bann 12, e nou trouve ki li kontigne, li vini mem ziska zordi, ena bann Zwif ki ankor fer li, e bann mizilman, zot ankor fer li. Mintnan, nou al dan Galat, le chapitre 5, le verset 6. Mersi Seigneur. Dan Galat, le chapitre 5, le verset 6, li dir nou dan Galat, le chapitre 5, le verset 6, ki, car en Jésus-Christ, ni la circoncision, ni l'incirconcision n'a de valeur, mais la foi agissant par la charité. Ki vedir, kan Zezi vini, tou seki krwar dan Zezi zordi, nou nepli dan lalians de lasirkonsizion. Nou pa bizin sirkonsi zordi. Li dir ki an Zezi Kris, pa seki sirkonsi ou seki insirkonsi ki ena valer, lafwa ki ena valer, ki azir par lamour. Amen. Ki vedir zordi, nou pa koz sirkonsizion natirel. Remark bien ki Galat, de fwa pou koz lor sirkonsizion. E kan to lir dan le liv de Galat, to pou konpran ki li dir sirkonsizion natirel pena valer zordi. Nou get enn lot verse, 1 Korintien, le chapitre 7, le verset 9, kot ankor enn fwa, li pou koz de lasirkonsizion natirel. 1 Korintien, le chapitre 7, le verset 9. Sa sirkonsizion natirel la, kouma li pena valer zordi? Mais il manque de continence qu'il, non, 1 Corinthiens, le chapitre 7, le verset 9. Non, ok, mo koumans mal not verse. Merci Seigneur. Ou se 2 Corinthiens, mo seye get enn kout si li koz sur la circoncision. Merci Jésus. Alléluia. Gloire à toi, Seigneur. La circoncision, nou kontign koz la. Kouma la circoncision, li ti enn zafer natirel ki bann dimoun ti bizin fer, dakor? E kan bann la ti bizin fer sa, li ti enn sign dalians ant zot avek zot Segner. E kan li ti enn lalians, bann la ti oblize respekte sa, hein. Si zot pa ti respekte sa, li koumadir zot ti rezet lalwa du Seigneur. Merci Seigneur, merci Jésus. Pa grav, mo pa pe trouv li. E nou kapav kontigne. E dan le liv de Korintien, dan le liv de Galat, ena de verse, ena ankor bann verse ki kapav explik nou kouma lasirkonsizion ti pe fer toultan. Mintnan, nou al dan Romin, nou al dan Kolosien avan, Kolosien le chapitre 2, le verset 11 à 15. Kolosien le chapitre 2, le verset 11 à 15, kot li parl nou mintnan de la sirkonsizion. Li explik nou enn zafer laba. C'est en lui que vous avez été circoncis. Mintnan, Labib pe dir nou koumsa, ki nou finn et sirkonsi. Be an kisannla nou finn et sirkonsi? Nou fek lir dan le liv de Galat ki dir sirkonsizion pena valer zordi. Me isi, li pe dir, c'est en lui que vous avez été circoncis d'une circoncision que la main napa fe, me lasirkonsizion de Kris ki konsist dan le depouyman di kor de laser. La, Kolosien, kan lapot Pol pe amenn legliz a lamatirite, sertennman dan Galat, li dir, sirkonsizion fizik, natirel, Die nepli fer zordi, li nepli demann nou fer sa, dakor? Nou, nou pa bizin fer lasirkonsizion natirel. Me Labib koz nou ki ena lasirkonsizion spiritiel. Amen. E li dir ki lasirkonsizion, parey kouma mo explik twa taler la, le witiem zour, sa garson la, li bizin et sirkonsi. Alor, le sakrifikater, li vini e li bizin fer lasirkonsizion fizik. E la, Labib pe dir nou koumsa, ki nou, nou pa sirkonsi d'une circoncision ki lame fer, me enn sirkonsizion de Kris. Ki ve dir, zordi, lasirkonsizion, li spiritiel pou nou. Amen. Nou touzour dan kestion la, to pou konpran li dan kelke minit. Mersi, Segner. Me li dir ki lasirkonsizion, li vinn de Kris, ki konsist a le depouyman de nou laser. Dan le verse 12, nou pou lir ziska le verse 15. Ayant été ensevelis avec lui par le baptême. Dakor, li dir, mintnan nou finn et anseveli avek li dan le batem, epi nou finn et resisite an li e avek li. Ankor enn fwa, ki batem li pe koze la? Li pe koz le batem de la rezenerasion. Parski zis dan batem rezenerasion ki Bondie sanz to leker e Bondie sanz to lespri. Li donn twa enn lespri nouvo e li donn twa enn leker nouvo. Taler to pou konpran kifer batem isi pe koz rezenerasion. Sinbol delo la, li, mem sinbol, savedir to koul anba delo, apre to sorti. Dakor? To anseveli avek Kris, epi to resisite avek Kris, me delo se batem repantans. Li dir, to finn anseveli par le batem, vous êtes aussi ressuscités en lui et avec lui. To vinn parey kouma Zezi, to ena enn leker kouma li, to ena enn lespri kouma li, to ena enn panse kouma li, lam la pe rant dan enn transformasion. Le verset 13, vous qui étiez morts par vos offenses et par l'incirconcision de votre chair. Labib dir ki nou laser ti insirkonsi, nou ti mor par nos offenses et par l'incirconcision de notre chair. Il vous a rendus à la vie avec lui en vous faisant grâce pour tous vos offenses. Le verset 14. Li finn efas lakt des ordonnances ki ti kondann nou e ki sibsiste kont nou. Il l'a détruit en le clouant à la croix. Li finn depouy les dominations, les autorités. Li finn livre li piblikman an spektak, en triomphant d'elles par la croix. Konpran laswit, lakronolozi des événements. Nou pese, nou kondanasion, li vinn, li et kloue apre. Li dir twa, kan Zezi inn vini, li finn fer ki zafer? Li finn fer sirkonsizion avan. Lerla, akoz sa mo lir li net dan le kontex, nou konpran ki Zezi finn vini pou vinn fer enn sirkonsizion ki parey kouma linn mor e linn resisite, nou idantifie nou. Lerla ki li dir, li finn mor pou nou lofans. Amen. E kifer li finn mor osi? Pou l'incirconcision de notre chair. Alor, kan to pe remersie Lesegner ki li finn mor lor lakrwa pou twa, to osi pou dir li mersi pou lasirkonsizion ki li finn fer spiritielman. Pa lame de lom, lame de Die. Kot li fer sa mintnan? Kouma li fer sa mintnan? Nou pou get li dan laparol Segner, le liv de Romin ki explik nou sa, Romin le sapit 2, le verse 25 a 29, li explik nou sa sirkonsizion ki Zezi finn fer la, kot linn fer li. Fizikman, zis bann garson mal ti pe fer li, le witiem zour de zot nesans, me spiritielman, sa sirkonsizion la, kan fer li, kot fer li, e lerla ki to pou al realize ki kalite gras Papa inn fer nou. Romin le sapit 2, le verse 25 a 29. Li dir, la circoncision est utile si tu mets en pratique la loi. Li pe koz ek bann Zwif. Li dir, si to sirkonsizion vinn itil, fode to met an pratik, savedir to an alians avek Die, me to bizin met an pratik. Li dir, me selman si to transgres lalwa, to sirkonsizion vinn insirkonsizion. Savedir to vinn enn kikenn ki pa dan lalians avek Die. Dakor? Konpran bien le kontex la, li bien fasil pou konpran. Nek swiv, les Lespri Bondie ansegn twa. Li dir, la sirkonsizion li itil si to met lalwa an pratik. Me si to pa pe met lalwa an pratik, pe koz ek bann Zwif, li dir, be to sirkonsizion vinn insirkonsizion, savedir to pa dan lalians avek Bondie. Le verse 26. Si donk to linsirkonsizion obzerv lezordonans de lalwa, li dir, si enn dimoun, li insirkonsi natirelman, me li, li pe obzerv le prinsip. Li dir, so linsirkonsizion ne sera pas-t-elle tenue pour circoncision? Li dir, be li pa fer sirkonsizion natirel, me li pe respekte. be li koumadir, li osi li rant an alians avek Lesegner. Rapel ki lasirkonsizion ti pe koz lalians d'Abraham, dakor? Mersi Segner. Le verse 27 mintnan. Dan le verse 27, li dir, linsirkonsizion de natir, savedir sa dimoun ki pa'nn fer sirkonsizion, ki pa ne Zwif, li pa'nn fer li natirelman la, e ki akonpli lalwa, ne te condamnera-t-il pas, toi qui transgresses tout en ayant la lettre de la loi et la circoncision ? Alor, li pe koz ek bann Zwif ki dir zot, be zot fer natirel zot, sa prosesis la. Apre, lerla zot pa pe ekout lalwa Bondie. Li dir, be to pe transgres tou zafer, me par kont, ena bann dimoun, zot, zot pa'nn fer sirkonsizion, me selman zot pe obeir seki Die inn dir. Be dir, be bann la ena pli valer. Alor, le verse 28 mintnan, li dir, les Juifs, voilà, les Juifs, ce n'est pas celui ki ena li andeor. Et la circoncision, c'est pas ce qui est visible dans la chair. Rapel twa, mo dir twa, li vizib dan zot laser sa. Kan enn garson, li get so lekor, li kone li an alians avek Die. E lerla lapot Pol, dan le liv de Romin, ki enn liv doktrinal, ki vedir enn liv lor ki nou baz nou lavi, lor bann prinsip. Inportan nou konpran sa. Li dir, be to sirkonsizion pou bann Zwif, li ti zis andeor. Sirkonsizion la, li ti zis vizib dan to laser. Le verse 29, voilà la réponse pour nous maintenant. Li dir, mais le Juif, c'est celui qui l'est intérieurement. Dakor? Li dir, la circoncision, c'est celle du cœur. Kot sirkonsizion fer? Dan leker zordi. Selon l'esprit et non la lettre. La louange de ce Juif ne vient pas des hommes, mais de Dieu. Vwala kifer dan le liv de Kolosien, li ti dir nou taler la, ki li dir nou, ki nou, nou fer enn sirkonsizion, nou kapav al laba, Kolosien, le chapitre 2, le verset 11, mersi Seigneur, ziska le verset 15, ena enn verse kot li dir nou, nou pa finn fer sirkonsizion par lame dimoun, nou finn fer sirkonsizion de Kris. Ki sa sirkonsizion de Kris? Romin 2, 29 explik nou, la circoncision du cœur. Amen. Ki finn arive, mes bien-aimés, mintnan? Kan to finn aksepte Zezi kom to Segner e Sover, nou ti bann dimoun ki ranpli ek mesanste. Nou bann dimoun ki ranpli bann move zafer dan nou leker. Die ki li finn fer, li finn donn nou enn leker nouvo e li finn donn nou enn lespri nouvo. Mintnan, sa leker de pier la, li ti ramas boukou move kiksoz dan li. Ki Bondie inn fer? Bondie inn netway sa leker la. Li koumadir sa, spiritielman, mo pe koze mintnan enn langaz spiritiel, li koumadir sa lanvlop, sa lapo anlao ki ti konserv bann inpirte alinteryer la, Die inn ouver leker la, li'nn tir sa lanvlop ki ti pe gard mesanste la. Lerla ki Bondie inn fer, li'nn pirifie li par so disan. Amen. Akoz sa ki dan Matie, Yashita, mersi boukou pou sa kestion ki to'nn poze, ki donn mwa lokazion explik lor la. Akoz sa ki dan Matie le chapitre 5, le verset 8, nou kapav al laba, Matie le chapitre 5, le verset 8, ki li dir nou, "Heureux ceux ki ena enn leker ki pir, parski zot pou trouv Die." Mwa, mo pou trouv Die, twa, to pou trouv Die. Kouma nou leker inn vinn pir? Nou leker finn et sirkonsi, pa par lame d'un homme, me par Die limem. E lerla ki li fer, ler li'nn sirkonsi nou leker, bann move panse ale, parski li'nn lave mintnan par le sang de l'agneau. Akoz samem ki kan Bondie koz ar twa dan to lespri, dakor, mersi Seigneur, to lespri ki li fer, li relas lavi dan to leker ki'nn sirkonsi. Amen. To leker, to lespri ki'nn vinn pir, to lespri ti inpir, lespri la inn vinn pir. Amen. Dan to lespri nouvo ki pir, li desann sa dan to leker ki'nn sirkonsi. Par kisannla so lame? Lame de Zezi, lame de Die. E leker la vinn pir. Lerla tou sa benediksion ki ena dan to leker pir la, ki li fer? Li desann dan to panse, li sanz to panse. Li desann dan to volonte, li sanz to aksion. Li desann dan to lemosion, li sanz tou par lagras du Seigneur. Voilà la beauté de ce ki Zezi finn fer lor lakrwa du Kalver pou nou, mes bien-aimés. E zordi, kouma nou pou fer? Kouma Labib koz nou d'enn leker ki pir? Kouma nou fer pou ena sa leker pir la? Kouma nou fer sa? Se le sakrifis de Zezi. Amen. Li finn sirkonsi nou leker. Zordi, to ena enn leker ki pa pou ramas inpirte. To ena enn leker ki sers Die zordi. Amen. Parski leker la pa finn sirkonsi par lame dezom, sirkonsi par lame de Die. Kan to konpran sa mintnan, to lavi vinn fasil. Petet mo'nn explik li, ena dimoun dir, "Ok frer, mo pa'nn tro sezi li." Reekout li ankor, reekout li ankor, les bann verse koz avek twa, les Lespri Bondie koz ar twa, e to pou konpran li. Nou priye enn moman lor sa size la. To kone tou zafer ki to konpran dan Labib, kan to priye, epi lerla nou pou lir enn dernie verse dan Rom, Media Team kapav gard li touzour, Romin sapit 4, le verse 11, dakor? E taler, Romin sapit 4, le verse 11, nou pou priye mintnan enn moman, epi nou pou get sa verse la. Parski tou zafer ki to trouve dan Labib, ki to konpran dan Labib, to bizin les, dimann led de Die dan lapriyer pou sa akonpli dan to lavi. Amen. Les nou priye ansam. Dir ansam avek mwa, dir, "Segner Zezi, mo vinn devan twa zordi. Mo'nn konpran ki to parol dir, seki ena enn leker pir, li pou trouv Bondie." Segner, par momem, antan ki enn imin, li difisil, Segner. Tomem to'nn dir ki depi leker, bann move panse vini, bann move aksion vini, bann kiksoz ki pa bizin, li sorti e li fer. Tomem to'nn dir, labondans di ker, labous koze. Mo le rann twa gras, ki to pa'nn kit mwa koumsa mem. Wi, to'nn dir, seki ena leker pir pou trouv twa. E mo rann twa gras, ki se enn realite dan mo lavi, se enn verite dan mo lavi. Mo pou trouv twa enn zour, Segner, akoz mo leker li pir. Pa par mo aksion, pa par mo zev, me par to gras, par to sakrifis alakrwa. Parski, Segner, to'nn sirkonsi mo leker. E lasirkonsizion, li pa finn fer par lame d'enn om, li finn fer par Die limem. Mo le rann twa gras, Segner. To parol dir mwa, atraver le batem de la rezenerasion, mo finn resevwar enn lespri nouvo. Mo finn resevwar enn leker nouvo. Mo dir twa mersi, Segner, pou sa lespri nouvo, pou sa leker nouvo ki mo ena, Segner. E sa leker la, li'nn sirkonsi. E apartir de mintnan, mo realiz ki mo realite ete, ki sakrifis de Zezi alakrwa inn ofer mwa, inn donn mwa kom kado. Mo dir twa mersi, Segner. Mersi pou to lev parfe dan mo lavi. Mersi pou se travay si presie ki to pe fer dan mo lavi. E mo dir twa mersi, tou seki to pe depoze dan mo lespri ki pir, li pe desann dan mo leker ki'nn sirkonsi, e li pe manifeste limem dan mo lam, dan mo panse, dan mo lemosion, dan mo volonte. E mo dir twa mersi, Segner, ki apartir de mintnan, mo konpran, mem an etan ki imin, mem ki mo enn imin, mo ena enn dimansion spiritiel, mo ena enn lafors spiritiel, mo ena enn gras dan mo lavi ki natirelman mo pa kapav gagne. E apartir de mintnan, mo'nn konpran, Segner, ki mo pou tir bann bon kiksoz de mo bon trezor. Mo leker finn sirkonsi de tou bann move kiksoz. E an se moman mem, Segner, mo demann twa a lev, azir, gard mo leker pir. E sak fwa ki ena enn move kiksoz ki pe sorti de mo leker, mo kapav vinn devan twa e rapel momem ki mo finn et sirkonsi. Mo leker finn sirkonsi, finn netwaye de tout inpirte, de tout malpropte, de tout movez panse, movez aksion, movez santiman. Mo leker inn sirkonsi. Mo'nn resevwar enn leker nouvo. Mersi, Segner. E apartir de mintnan, sa leker nouvo la pou permet mwa pans dan enn nouvel fason. Mo parol pou vinn dan enn nouvel fason. Mo aksion pou vinn dan enn nouvel fason. Mo lemosion pou vinn dan enn nouvel fason. Mo latitid pou vinn dan enn nouvel fason. Mo motif pou vinn dan enn nouvel fason. Merveye Segner, mersi pou to lev ki to pe fer, atraver ki to pe depoz dan mo lespri ki pir, to pe depoz de bonn soz, bann benediksion, bann bon panse, lapiete, enn fason de viv ki vinn de twa. E kouma to pe travers sela, atraver mo leker ki'nn sirkonsi, tou se bonn soz pe sieze lor mo leker. E mo dir, parey kouma David, mo ser to parol lor mo leker, parski mo leker finn sirkonsi. Laparol ki dan mo leker, de bonn soz dan mo leker, e tou se bonn soz pe manifeste dan mo lam, dan mo panse, dan mo lemosion, dan mo volonte. Mo dir twa mersi, Segner. Mo panse, li selon lapanse de Kris. Mo parol, li selon le bonn soz ki sorti de mo leker. Mo aksion, li selon bann bon kiksoz ki to Lespri inn depoz dan mo lespri e pe manifeste dan mo leker. Mo lemosion pe manifeste de bonn soz, lape, lazwa, lape, lazwa. Mo pa dan tristes, mo pa dan fristrasion, mo pa dan koler, me mo lemosion pe et transforme par bann bon kiksoz ki to depoze atraver mo leker, dan mo lemosion. Mo latitid, li sanze mintnan, parski mo kone ki tou seki mo ete, li depann de to lagras, de to Lespri, de to lamour. Par ton amour, to'nn donn mwa le Sintespri, ki'nn depoz dan mo lespri tou le bienfe e le benediksion de Die. E mo leker resevwar li. Mo leker ki'nn sirkonsi e li pe manifeste dan mo lam. Mersi pou mo motif, Segner. Mo motivasion zordi, se to rwayom. Mo motivasion zordi, se to travay. Se pa par mo zev. Mo pa pou kondann seki zot aksion kontrer, me par laparol ki to'nn ekler mwa, to pe ekler lezot. E mo le rann twa gras, kan ankor enn fwa, to pe fer mwa dekouver ki mo ete an Zezi Kris, set nouvel kreatir an Zezi, avek enn natir nouvo e enn ras nouvel. Mersi, Segner. Amen. Alelouya. Se enn zoli kestion ki kapav permet nou konpran. Nou terminn avek sa verse dan Romin, le sapit 4, le verse 11. Mersi, Segner. Mersi, Zezi. Kot li dir nou, nou kapav biensir lir li an kontex dan lakaz, lir enn tipe lao, lir enn tipe anba, me fot de tan, mo pe zis al lor le pwin esansiel. Li dir, et il reçut le signe de la circoncision comme sceau de la justice qu'il avait obtenu par la foi quand il était incirconcis, afin d'être le père de tous les incirconcis qui croient et pour que la justice fût imputée aussi. Amen. Alor, li pe koz nou de Abraham. E li pe dir kouma Abraham, li ti enn insirkonsi, li. Li pa ti fer sirkonsizion natirel. Me Bondie finn met enn so de zistis lor li kan li finn resevwar lafwa. E li dir ki nou osi parey zordi. Kan nou resevwar lafwa ki arive, nou pa bizin al fer sirkonsizion natirel, nou resevwar la sirkonsizion spiritiel ki e, kel afer? Ki li ete? Lazistis. Amen. Nou zistifie zordi, me bieneme. Lerla mem ki li dir ki Abraham, li finn vinn le père de tou bann insirkonsi ki krwar, pour que la justice fût imputée. Alor, lazistis dan twa, lazistis dan mwa. Amen. E mo espere ki par se merveye kestion, nou finn kapav et eklere e an mem tan, mo'nn esey tous tou bann lezot pwin. Mersi, Segner. Mo'nn esey tous tou bann lezot pwin ki nou finn gagne dan lakestion. Yasita, nou dir twa mersi boukou pou sela. Amen.